Punya bini kerjanya ngomel doang. Boro-boro sama laki pagi-pagi sediain kopi kek, apa kek. Kerjanya cuma ngomel doang. Orang minta kopi malah dikasih air putih. Hah, mendingan babe ngopi aja deh di warung sebelah. Pasti ntar juga ada yang cakep nih. Hahaha. Ini tukang warung moblong juga ini Roman ini, botok bener ini. Mumpung si Nyak kagak ada, mumpung si Nyak kagak tahu, babe mau ngopi ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, botok bener ini Romannya, Neng. Dagang apa? Balon. Hey. Balon? Lah bukan dagang makanan. Saya lihat itu abang adanya begitu pakai nanya. Kenalin, Babe Uki. Oh, Babe Uki. Siapa namanya, Neng? Rita. Waduh, namanya Rita. Orangnya bodoh, mantap. Ada kopi? Banyak, Be. Mantap. Bikinin Babe kopi, airnya masak kencang lotok-lotok, aduk yang rada kentalan. Ya, Be. Yang mantap, ya. Ya, Be, buat Babe mah. Mantap. Duduk dulu, Be. Duduk tungguin ya, Be. Iya. Nih, Be, kopinya dibuatin spesial buat si Babe biar kesini lagi. Mantap. Spesial ini. Ya, cobain, Be. Panas. Kenapa, Be? Lah tadi katanya mau biar yang panas. Udah lama dagang, Neng? Ya, lumayan lama. Tenang sama Babe. Kalau ada apa-apa, ntar warungnya Babe gedein. Babe modalin. Beneran, Be? Beneran. Demen deh. Babe di sini lagi nyari tanah nih. Ada yang mau jual tanah nggak, Neng, kira-kira di sini? Iya, ada. Emang kenapa, Be? Agak, kalau ada mah ya suruh jual. Babe mau pinjam duitnya. Bujuk dah. Ngomong-ngomong botok amat ini ya. Emang begini adanya, Kopi Be. Enak amat ini Babe kalau ngopi di rumah rasanya anyep, lender. Nah, emang bikinnya sama, Be. Lah kalau emaknya bocah mah waduh udah ngomel mulu kerjaannya. Bikin kopi udah kagak ada enak-enaknya. Lah giliran Neng mah kopi rumahnya sedep amat ini. Kenapa? Bisa aja. Babe sengaja ke sini muter-muter ngecek lokasi. Cari-cari tanah kosong. Soalnya bos Babe membebasin tanah 10 hektar. Babe dipercaya. Buat apaan, Be? Buat kolam pemandian kuda Nil. Jadi sengaja Babe kesini jalan kaki. Mobil mah ada 4 di rumah. Huh? Mana? Dipakai pembantu semua. Babe mengalah. Begitu. Aduh, hebat juga sih Babe ya. Pasti pergi nih dia nih, dasar aki-aki ganjen emang. Pasti pergi nih dia nih, kemana nih? Pasti ke warung kopi nih pasti nih dia nih. Kalau nggak salah lagi nih, pasti ke warung kopi nih dia, kagak ada nih aki-aki nih. Biarin, gua susulin gua. Huh? Babe Uki sering nongkrong di warung kopi. Oh, pantesan dicari-cari kesono kemari kagak ada. Kagak taunya ini jogrok di mari. Emang kalau udah ngeliat jidatnya licin, betah sama mister. Ya ilahnya, tega banget dah. Babe baru menguyup kopi juga udah kesiram kopi-kopi kagak keminum ini. Ya ilah Allah, bikin malu babe aja. Emang kalau udah ngeliat yang jidatnya licin, udah betah nggak kemana-mana. Jogrok be di sini. Pulang, ayo pulang. Pulang nggak? Nggak mau. Pulang, ayo pulang, ayo pulang, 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 pulang. Bibir. Udah, ayo pulang, ayo. Pulang, ayo pulang, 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 ayo pulang, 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 ayo pulang, pulang nggak? Ayo pulang, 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 ayo pulang, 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 pulang. Ngayap mulu ya, tengah bentet ya. Yuk, kita. Emang ya kalau udah ngeliat jidat licin, anteng di sono nggak mau kemana-mana. Emang kurangnya apa sih nya, Be? Montok udah, bohai udah, denok udah. Goyang apa lagi, Be? Tuh. Biwir berem-berem jawer hayam penuh coklat kopi susu. Nganaha atuh beuti murah. Geblek hirup daek jadi. Aduh. Nih, tuh, udah ayo beliin kopi. Dari mana ini, Nyak? Beli. Beli ngutang apa beli? Beli. Punya duit? Punya lah. Ini apaan? Kopi. Kopi. Lah itu mah babe kagak ngopi di luar lagi. Enggak, udah nggak ngopi di luar lagi. Oh no. Emang dasar ya, biasaan ngopi di sono mulu. Gak orang boleh ngeliat yang jidatnya licin. Udah sekarang nih udah nyampein. Udah jangan ngopi di sono lagi. Di rumah aja. Bedanya kopinya enakan di sono. Beda apanya sama baik hitam-hitam juga. Hey. Ya coba seduhin, enak nggak coba? Ya udah tunggu, yang seduhin. Nih Be, tuh kopi tuh udah nyeseduin tuh. Udah, jangan ngopi-ngopi di sono lagi. Udah di rumah aja. Malu Be, malu. Ayo ngutang mulu sama orang. Malu, Babe mah nggak tahu. Ayo ngutang. Kan Babe mah bukan ngutang, cuma temponya. Cuman kadang-kadang lupa bayar Babenya. Sama bae Be, sama bae. Udah, jangan kemana-mana. Di sini aja. Ayo malu. Domelin orang mulu, domongin Be. Dah ngopi emang enakan di sono juga. Minum tuh kopi. Jangankan segelas, 10 gelas juga nyabikinin. Udah jangan dipelototin bae nih kopi. Minum. Nih. Minum nih, kopi nih. Minum. Minum tuh, minum tuh. Panas juga minum bae udah. Biar melopok mulutnya. Lah, tega amatnya. Ini kopi rasanya kok pahit ya? Enggak kayak di sono mah manis. Ini mukanya kopi pahit amat, kurang gula ininya. Apa bedanya? Mentang-mentang sama kita ada licin kali. Beda rasanya. Udah minum tuh kopi. Udah minum, cepetan. Ayo, minum. Sama baik kopi juga rasanya yang di sono yang di sini. Hitam-hitam juga warnanya mah. Udah minum. Emang dasarnya kaki ya. Layaban mulu. Udah habisin tuh kopi. Yang mau nyuci dulu. Hey. Oh no. Wow. Babe Uki sering nongkrong di warung jande. Habis ngopi belaga lupe, ditagih malah mare-mare. Habis ngopi nyelonong pergi, tukang kopi ngedumel aja. Habis ngopi. Ngelamunin siapa? Pasti ngelamunin tukang warungnya. Lah bujuk dah. Lah orangnya ini tumbenan nya bikin kopi enak banget. Justru Babe lagi ngebayangin mukanya sedep banget nya tumbenan ini nya boto bener lagi. Goroh, bae, goroh, bae, goroh, bae. Tadi katanya ini kopi pahit. Sekarang manis. Iya tadi mah pahitnya, Romana nggak cayaan amat sih beneran nih. Nya cobain aja nih kopi manis nih. Ayo, nya cobain, cobain. Enggak. Cobain, cobain, Enggak. ayo cobain, cobain. Habisin, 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 habisin. Emang biasa laki-laki ya. Name aye Babe Uki sering nongkrong di warung.